Fir d'éischt wëlle mer mol festhalen, datt mer net soen, mer wëlle kee Wuesstum. Et muss selbstverständlech e Wuess ginn, mä et muss e Wuesstum sinn, dee berechent gëtt. Well mir, mir hu Betriber hei am Land ugesidelt, mer nennen elo keng Numm, mee et gëtt se, déi hunn enorm Flächen zoubetonéiert. De Stat huet enorm investéiert, fir datt déi Betriber an d'Infrastrukture kanne fonctionnéieren. Déi Betriber schaffen, beschäftegen Honnerte vu Leit um ënneschten Niveau vum Revenu a praktesch zu bal 100 Prozent frontalier. An si hu bis haut nach keen Euro Steieren weder un de Staat nach un eng Gemeng bezuelt. Da muss ee sech d'Froe stellen, Hate mer en Intérêt fir esou e Betrib hei op Lëtzebuerg? Hätt mer dann net besser gehat zu deem ze soen, mer géi an d'Grenzregioun, do wou d'Leit wunnen, géi mam Betrib dohinner? Wa mer da wëssen, datt déi Leit, wa se e klenge Loun hunn, net vill Steiere bezuelen, de Staat bezilt awer fir jiddereen 8 Prozent an d'Pensiounskeess, en huet seng Participatioun an de Krankekeess, e bezilt d'Kannergeld, e bezilt d'Bourssen, a wann de Betrib moar d'Leit entléisst, da bezuele mer souguer de Chômage un d'Grenzregioun, un déi aner Länner musse mer zënter 4 Joer zréckbezuelen. Da muss ee sech d'Fro stellen, Hate mer en Interêt fir dee Betrib hei an d'Land ze kréien? Deen huet ënnert dem Strich huet deen eis als Land eppes kascht. Deen huet eis näischt bruet, en huet eis keng Plaze bruecht fir Résidenten, en huet eis keng Steiere bezuelt, en huet eis Transport bruet, en huet eis en Defizitgeschäft fir d'Staatsfinanze bruet. An duerfir hu mir gesot, wa mer emol eng Impaktstudie maachen iwwer, mir schwätzen elo net wann e klenge Betrib kënnt, mee wann e grousse Betrib, mä mer maache mol eng Impaktstudie, mer kucken all déi dote Froen am Viraus a mer gesinn da, ma dee Betrib do ënnert dem Strich bréngt eis näischt, just fir e, fir elo bei Google ze bleiwen, fir ze, et ass e Prestigeobjet fir Lëtzebuerg. Mee wa mer als Land näischt vun deem Prestigeobjet hunn, bah, ech weess et net, mee souwäit wéi eis Informatioune ginn, hu mer bis elo net vill vun deem Betrib, ausser e Prestige. An da muss ech d'Fro stellen, Hu mer en Intérêt fir esou Betriber an d'Land bannen, datt se sollen op Lëtzebuerg kommen? Se bezuelen hei praktesch keng Steieren an déi verdingen dann Honnerte vu Milliounen u Steiergelder, déi iergendwou op der Welt awer der Gesellschaft feelen. An duerfir soen ech, ass et net logesch, datt de sozialistesche Wirtschaftsminister déi dote Politik no vir dreift an net all gudden Dag wëllt mat engem neie Betrib kommen. E soll och, wann en neie Betrib annoncéiert, dat ass vläicht eng gutt Aarbecht fir d'Journalisten, fir en dann ze froen, Hutt Der eng Impaktstudie gemeet? Wat bréngt dee Betrib eis u Steieren? Wat bréngt en eis un zousätzleche Aarbechtskräften? Hu mer déi Aarbechtskräften? Wat bréngt en u Landverbrauch? Wat bréngt en un Investitiounen an Infrastrukturen? All déi Froen ginn ni beäntwert. Et gëtt just gesot, kënnt erëm e Betrib, awer d'Konsequenze vun deem Betrib, et gëtt sécherlech Betriber, wou mer en Interêt hunn, datt mer se hei an d'Land kréien. Mee fir blanne Menschen, sou wéi dat momentan ass, alles ze huelen an herno hu mer d'Nofolgekäschten, an ech hunn Iech se virdrun alleguer opgezielt, ech mengen, d'Leit maache sech grouss Suergen am Land, wou dat weider higeet, wa mer alles esou zoubetonéieren a mer kréien de Problem. Et ass jo schrecklech, datt hei am Land praktesch een normale Bierger sech keng Wunneng méi ka leeschten, datt mer all Dag méi am Stau stinn. Soss hat mer de Stau moies an owes, elo geet e praktesch geschwënn iwwert de ganzen geet en iwwert de ganzen Dag, wa mer gesi wat de Stat muss vu Leit, och dat sinn Nofolgekäschte, wann de Stat bannent zwee Joer muss 2.000 Leit, Fonctionnairë weider astellen, wat gëtt dat eng zousätzlech Belaaschtung fir de Statsbudget. Alles dat muss een an déi dote Politik mat areien. An da kann et vläicht sinn, et gëtt vu Liewesqualitéit geschwat, de Statsminister, de Finanzminister huet gesot beim Budgetspresentatioun, se géifen an d'Liewesqualitéit. Wat ass dat, Liewesqualitéit? Ass dat, wann wéi fréier, oder net wéi fréier, mee bis virun enger gewësser Zäit, all Famill sech konnt en Haisse kafen, den Aarbechter op der Schmelz konnt sech eng Wunneng kafen mat e bësse Gaart derbäi. War dat Liewesqualitéit? Oder ass déi Liewesqualitéit, déi mer elo ustriewen, datt eng Famill um siwente Stack a 60 Appartement muss mat enger Famill wunnen, ass et déi Liewesqualitéit, déi mer ustriewen? Duerfir menge mer, datt e bësse manner kann och e bësse méi ginn.